Betulkah kisah tentang Nabi Idris yang berkawan dengan malaikat maut? Nabi Idris berkawan dengan malaikat maut. Mula-mula tidak tahu itu adalah malaikat maut. Akhirnya Nabi Idris mengetahui kononnya dalam kisah tersebut. Lalu Nabi Idris minta supaya dia dibawa ke syurga. Kemudian diminta pula dibawa ke neraka untuk melihat betapa azabnya orang-orang dalam neraka. Setelah melihat neraka, diminta pula untuk masuk syurga. Setelah di dalam syurga, kononnya baginda ingin tinggal selama-lamanya di dalam syurga. Pertanyaannya, sahihkah riwayat tersebut, riwayat hadis tersebut, sahihkah tentang Nabi Idris berkawan dengan malaikat maut? Jawab singkatnya, hadis palsu. Jangan percaya. Ustaz sudah cari, kata ulama hadis, pakar-pakar hadis, la aslalah. Malah ada di antara mereka mengatakan maudhu', itu adalah hadis palsu. Okey. Jangan percaya bila ada orang yang menyampaikan kisah tersebut. Yang kedua, Pak Ustaz, ramai orang yang bila tahu saya akan pergi umrah, mereka minta agar saya sampaikan salam kepada Nabi. Ini biasa kita dengar. Hadirin dan hadirat, sebenarnya kirim salam ini boleh. Umpamanya bila Ustaz balik ke Batam, ada jemaah telefon, tolong sampaikan salam kepada Pak Husin, adik Pak Ustaz. Lalu Ustaz jawab, insya Allah. Itu boleh. Kirim salam kepada orang yang masih hidup. Bila balik kampung, kita sampaikan. Tapi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam telah wafat. Coba dengar kisah ini. Pada satu hari, cucu Rasulullah yang bernama Hasan bin Ali, anak Fatimah, mendatangi satu orang yang ziarah kubur atuknya, ziarah kubur Nabi. Lalu Hasan bertanya, Tuan, Pak Cik, untuk apa datang ke sini? Saya datang untuk menyampaikan selawat dan salam kepada atukmu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa jawab Sayyidina Hasan? Atau telingaku sendiri mendengar atukku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, bersalawatlah dan beri salamlah kepadaku. Niscaya selawatmu dan salammu itu sampai kepadaku, walaupun kamu bersalawat di Andalusia. Andalusia. Semua kita tahu Andalusia, Spain. Beribu-ribu batu jarak antara Madinah, kubur Nabi, dengan Spain. Kata Nabi,
Bersalawatlah dan beri salamlah kepadaku walaupun kamu berada di Andalusia. Maknanya, bersalawatlah, beri salamlah kepadaku walaupun kamu berada di Kuala Lumpur, walaupun kamu berada di Bangkok, walaupun kamu berada di Jakarta, walaupun kamu berada di kota Kinabalu, walaupun kamu berada di Sarawak. Kan itu maknanya. Ini belum lagi ada hadis-hadis lain. Allah memiliki malaikat-malaikat yang tugas khasnya untuk mencari siapa yang bersalawat ke atas Nabi. Langsung salawat itu dibawa segera. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikembalikan rohnya untuk menjawab salam seseorang yang disampaikan oleh malaikat. Oleh sebab itu, sebenarnya bagi mereka yang faham, tak payah tak kirim-kirim salam kepada Nabi Muhammad setelah baginda wafat, ya. Setelah baginda wafat. Lain halnya kalau baginda ketika itu masih hidup. Wallahu a'lam. Kalau yang mohon salam tersebut orang yang awam, pakcik, makcik, katakan saja, iyalah makcik, takut beliau nanti tersinggung. Tapi sampaikan jugalah, bersalawatlah walaupun dari sini, sampai selawat dan salam kita kepada Nabi. Yang ketiga, apa hukumnya Pak Ustaz bila kita kerja 2 jam, tapi kita klaim upah untuk 4 jam? Jika haram, boleh tak kita guna kelebihan upah itu untuk diri kita sendiri? Atau kita perlu bersedekah? Atau beli makanan kucing? Hadirin dan hadirat, ini termasuk mencuri. Termasuk makan harta haram. Kerja 2 jam, minta upah dalam kadar kerja 4 jam. 1 jam umpamanya RM30. 2 jam RM60. Tapi dia bilang saya sudah kerja 4 jam. Lalu dibayar RM120. 2 jam yang awak tak kerja itu haram dimakan. Kata Nabi, kullu lahmin nabata minal haram, fannaru awla bihi. Setiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, neraka tempatnya yang lebih utama. Menipu, mencuri. Nah, boleh tak kita gunakan untuk beli petrol? Boleh tak kita gunakan untuk bersedekah? Boleh tak kita beli untuk makanan kucing? Jawabnya, semua tak boleh. Kita mesti kembali kepada orang yang kita tipu. Tapi malulah Pak Ustaz. Kalau malu, janganlah menipu. Paling kurang, kalau malu pun, duit yang 2 jam yang kita tak bekerja itu, sedekahkan kepada fakir miskin dan niatkan pahalanya untuk orang tersebut. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala ampun dosa kita. Tapi tak boleh untuk kepentingan diri. Hatta kepentingan kucing milik kita. Tak boleh. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, pagi tadi saya laknat Benjamin Netanyahu, Perdana Menteri Israel yang kejam itu.
Saya juga laknat kutuk Biden, Presiden Amerika, dan lain-lain lagi yang menyokong Israel untuk membunuh saudara-saudara kita orang-orang Palestin. Lalu doa saya itu diaminkan oleh kawan-kawan. Setelah fikir, saya merasa bersalah, Pak Ustaz. Jika Allah menghendaki mereka mendapat hidayah, mohon pencerahan, Pak Ustaz. Di dalam Islam, melaknat, mengutuk, dibenarkan apabila orang-orang tersebut memang layak dilaknat. Syaitan, laknatullah. Itu maknanya, mudah-mudahan Allah laknat syaitan. Syaitan confirm tempatnya neraka. Fir'aun, laknatullah. Abu Lahab, Abu Jahab, laknatullah. Karena mereka sudah mati. Tapi terhadap orang-orang yang hidup, menurut sunnah Nabi, sebaiknya kita mohon agar Allah beri mereka hidayah. Sebagaimana Nabi ketika menyelamatkan diri daripada kekejaman orang-orang kafir Quraisy Mekah, baginda akan pergi ke Taif untuk minta perlindungan. Sampai di perbatasan Taif, baginda dilempar dengan batu. Terpaksa berpatah balik ke Mekah. Dalam keadaan betis-betis beliau berdarah karena ketajaman batu. Sampai di suatu lembah, Nabi rehat. Datang malaikat. Ada yang mengatakan jin kawasan itu. Atas arahan Allah. Hei Muhammad, apakah engkau setuju kalau aku balikkan kota Taif itu seperti terbaliknya kota Sodom di zaman Nabi Lut? Karena mereka telah durhaka menyakiti kamu. Coba dengar apa jawaban Nabi. La, jangan kamu lakukan itu. Lalu Nabi berdoa, Allahumma hdihim li'annahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah penduduk Taif itu hidayah, petunjuk. Sebab mereka berbuat begitu terhadap aku karena mereka tak tahu. Betul juga apa yang Puan tanya tadi, kita menyesal. Lebih baik memohon pada Allah agar Allah beri hidayah kepada Netanyahu, kepada Biden dan orang-orang yang senada dengannya. Itu better. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kelima, mohon pencerahan Pak Ustaz tentang salat sunat Jumaat. Masuk masjid pada hari Jumaat, saya buat salat sunat tahiyatul masjid. Tapi setelah azan, azan pertama, orang bangkit buat salat sunat qabliyah. Saya tidak buat. Karena tidak ada suruhan dari Nabi. Bagaimana dengan ba'diyah, Pak Ustaz? Okey. Tahiyatul masjid memang disuruh oleh Nabi.
Pernah Nabi naik atas mimbar, sudah mula khutbah. Ada orang masuk, langsung duduk. Lalu Nabi tegur dari atas mimbar. Qum, bangun, jangan duduk. Salli raka'ataini khafifatain. Salat dulu 2 rakaat sebelum kamu duduk. Orang itu pun salat 2 rakaat lalu duduk. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Kata ulama hadis, yang Nabi suruh dari atas mimbar itu jangan duduk, itu tahiyatul masjid. Bukan qabliyah Jumat, bukan. Qabliyah Jumat memang tidak ada di zaman Nabi. Zaman Nabi, bila masuk waktu, Nabi naik mimbar beri salam. Sudah salam, Nabi duduk. Itulah dia azan. Setelah azan, Nabi teruskan dengan khutbah. Jadi bila ada qabliyah Jumat? Tak ada. Jadi betul, begitulah di zaman Abu Bakar. Begitulah zaman Umar. Di zaman Osman baru ada azan 2 kali. Itu pun azan pertama jauh sebelum masuk waktu. Ini pembahasan ini kita boleh lihat di dalam kitab-kitab fiqh. Tapi apa yang saudara tanya, sesudah Jumat ada tak salat sunat? Jawabnya ada. Habis salat Jumat ada ba'diyah. Boleh buat di masjid, boleh juga buat di rumah. Boleh buat 2 rakaat, boleh buat 4 rakaat. Itu ada. Pak Ustaz, ayat 165 hingga 200 dari surat Ali Imran, ada tak kaitannya dengan Palestin? Pada hari ini, saya rasa macam ada. Sebenarnya bermula dari ayat 165 hingga ayat 200 surat Ali Imran yang kita selalu baca setiap malam ketika tahajud. Dari ayat 190 hingga 200. Bermula ayat 195, Allah menyebut tentang orang-orang yang lemah, orang-orang yang berhijrah. Sebenarnya ayat itu pada asalnya untuk orang Mekah yang memang lemah ketika itu. Akhirnya mereka berhijrah ke Madinah. Ditambah pula ayat 196. La yaghurannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Janganlah kamu terpedaya melihat aktiviti dan kegiatan orang-orang kafir dalam berniaga. Sebenarnya yang mereka cari itu adalah harta yang sedikit. Itu tentang kebebasan orang-orang kafir Quraisy Mekah berniaga. Tapi kita ingat kaedah dalam ilmu tafsir, al-ibrah bi'umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran seumum lafaz itu, ia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Betul, ayat itu diturunkan sempena cerita orang Mekah sebelum hijrah, tidak ada salahnya bila orang-orang Gaza, Palestin yang ingin diusir, diambil tindakan oleh Israel dan konco-konconya supaya meninggalkan Palestin. Mereka ada yang terpaksa berhijrah. Tidak ada salahnya. Pengajarannya sama. Pengajarannya sama. Wallahu a'lam.
Pak Ustaz, jika orang-orang Sunni hari ini, Hamas khasnya, mendapat sokongan daripada Iran, mendapat sokongan dari Syiah untuk menentang kezaliman. Sedangkan negara-negara Arab, sama-sama Arab, sama-sama Sunni, Ahlus Sunnah wal Jamaah, mendiamkan diri. Malah berusaha untuk mengadakan hubungan diplomasi atau normalisasi dengan Israel. Pertanyaannya, boleh tak Hamas menerima bantuan daripada Syiah untuk menentang Israel? Jawaban Ustaz, boleh. Jangankan Syiah yang ingin membantu Hamas menentang Israel yang zalim, disokong oleh negara-negara besar, terutama Amerika. Andai kata Hamas dibantu oleh Rusia, padahal Rusia itu komunis, bukan Islam, pun boleh. Mana-mana negara kafir yang ingin tolong Hamas dibolehkan. Lebih-lebih lagi lah bila ditolong oleh orang-orang Syiah yang mereka juga mengaku diri mereka orang Islam. Tak ada masalah. Wallahu a'lam. Yang terakhir, yang ke-8. Pak Ustaz, apa hukum wuduk bagi orang yang mewarnakan rambutnya atau mendaikan rambutnya dengan inai atau alat-alat tertentu? Hadirin dan hadirat, dengan inai tak ada masalah. Sama ada inai yang kita tanam sendiri atau inai yang kita beli dari Mekah, Madinah, serbuk, powder, tak ada masalah. Dan itu pernah dilakukan oleh Nabi dan para sahabat. Tapi kalau dai, lihat keadaan. Ustaz difahamkan kononnya bila ada sejenis dai yang dapat menyelaput rambut kita sehingga air tidak sampai ke rambut. Bagi Ustaz, walaupun rambut itu diselaputi karena kita ingin warna bukan warna inai, mungkin merah, mungkin kuning, mungkin biru, walaupun ada selaput, wuduknya tetap sah. Mengapa sah, Pak Ustaz? Jawabnya, dalam rukun wuduk, rukun ketiganya menyapu kepala, bukan menyapu rambut. Malah Nabi Muhammad SAW membolehkan orang yang pakai serban boleh sapu di atas serban. Bagi wanita yang memakai mini telekung, beruduk pula di dalam pesawat atau di khalayak ramai, tak perlu tanggal telekung. Cukup di atas telekung saja sapu. Pokoknya kepala, bukan rambut. Itu sebabnya orang yang botak tidak ada rambut tetap sah wuduknya. Sebab yang disuruh sapu itu kepala, bukan sapu rambut. Tetapi bermasalah bagi orang yang mandi hadas besar. Andai kata rambut itu berselaput dengan plastik sehingga tak sampai kepada rambut yang asli, besar kemungkinan tidak sah
mandi wajibnya. Wallahu a'lam. Mohon maaf, Ustaz terpaksa sampai di sini dulu karena perlu segera pergi ke airport sebab jam 2 orang berkenaan kena berangkat daripada KLA 2. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat. Berilah kami rezeki yang halal, baik lagi diberkati, dan terimalah amal-amal saleh kami. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dalam pelajaran hari ini. Sama ada tafsir maupun menjawab soalan-soalan daripada para jemaah. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, Ya Allah, untuk senantiasa menambah ilmu, khasnya ilmu yang bersumber dari Al-Quran dan Sunnah Nabi. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kami kebenaran akan kebenarannya, dan berilah kami kekuatan untuk melaksanakan kebenaran itu dalam kehidupan kami sehari-hari. Sebaliknya, perlihatkan jugalah kepada kami kebatilan dan kesesatan, akan kebatilan dan kesesatannya, dan berilah kami kekuatan, Ya Allah, untuk menjauhkan kebatilan dan kesesatan sejauh-jauhnya. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami, oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah, yakni konsisten di atas kebenaran. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan akhir yang baik, iman yang murni tanpa bercampur syirik dan khurafat, beramal ibadat ikut sunnahmu tanpa bercampur baur dengan bid'ah, dan hindarkan kami daripada su'ul khatimah, akhir yang tidak baik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.